Dawtmi nulepa ulenau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel in nan kut kan in tlaih hna. December na thum zinglei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Phakanh khuachung ah milu cazin check dingin a rak chuakmi ralhrang pawl cu KIA phu pawl nih bomb an puah hnawh hna caah minung 15 an thi. Salingci peng i a ummi khua khuali hna cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah mipi inn 400 hrawng a ciam. Tamu ah an hmanhmi bomb pawl cu mipi pawl nih an i pal sual lai ti an phan caah a la ṭhantu PDF pawl cu bomb nih a puah hnawh hna caah minung pathum an thi. Kan Bulu peng ah tualchungmi minung 2000 renglo hna cu a rannak in an zaam. Mungyua sac ralkap pawl nih an rak i citmi mawṭaw pakhat cu PDF phu pawl hna nih an kah hna caah minung panga an thi timi tlangtar hna a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Matupi le Mindat ah helicopter a ṭum. Chin ramkulh Matupi khua hrambunhmi sac ralkap camp ah December nikhat chun suimilam 12 ah sac ralkap helicopter pakhat cu a ṭum tiah theih a si. Cun Mindat khuapi chungah hrambunhmi sac ralkap officer pawl zong an i thleng hna tiah theih a si. Helicopter cu Lailenpi lei zong ah a vai hel pinah Matupi khuapi pawng khuate hna zong a hel hna hnu zanlei ah Kawlram lei ah a kir ṭhan. December nihnih zinglei suimilam pahra le cheu zongah helicopter pakhat cu Mindat khuapi hrambunh sac ralkap camp 274 ah a ṭum i zanlei suimilam 2 hrawngah niam tein Magway ramṭhen lei ah a kir ṭhan tiah theih a si. Phakanh khuachung ah milu cazin check dingin a rak chuakmi ralhrang pawl cu KIA pawl nih bomb an puah hnawh hna caah minung 15 an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Kachin ramkulh Phakanh khua khuachuah ah December nihnih zanlei suimilam 6 hrawngah puahkehnak a chuah hnu in kaphnih karlak ah kahdohnak a chuak tiah tualchungmi nih Yangkung Khatip media an chim. KIA thawngfiang theitu nih cathanh an chuah ning ahcun December nihnih zanlei suimilam 6 le minute 15 hrawngah Kachin ramkulh Phakanh khua ah khual cazin check dingin a rak rami ralhrang pawl cu KIA Battalion 9, number 9 phu hna nih bomb an puah hnawh hna i minung 15 an thi i minung pasarih fak taktak in hliam an pu tiah cathanh an chuah. Salinci peng i a ummi khua khuali hna cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah mipi inn inn 400 hrawng a ciam timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Salinci peng i a ummi khua khuali hna cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah mipi inn 400 hrawng a ciam tiah Myosatilunge local PDF phu i rianngeitu pakhat nih Yangon Khattip media ah a chim. November ni 30 ni ah sac ralhrang pawl nih Thanzing khua cu mei in an khangh pinah December nikhat ni zongah Sathun, Lepancun, Tachong khua hna cu pehtlaih in mei in an khangh caah khua khuali i mipi inn 400 hrawng hna cu a ciam tiah theih a si. Sathung khua ah hin mipi inn 150 hrawng a ciam. Thanzing khua ah inn 25 a ciam. Lapancun khua le Tawcung khua zongah inn tam taktak a ciam i mah khua khuali hna fonh in hin mipi inn 400 hrawng cu a ciam tiah Myosatil Lunge local PDF phu i rianngeitu nih cun an chim. Tamu ah an hmetmi bomb pawl cu mipi pawl nih an i pal sual lai ti an phan caah a la ṭhantu PDF pawl cu bomb nih a puah hnawh hna caah minung pathum an nunnak a liam timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Tamu peng ah sac ralhrang pawl dohnak ding caah tiin an hmetmi bomb pawl cu mipi pawl nih an i pal sual lai ti an phan caah an lak ṭhan lio ah bomb nih a puah hnawh hna caah mipi vengtu ralkap chungtel minung pahnih minung pathum an nunnak a liam tiah theih a si. December nikhat ni zanlei sang ah sac ralhrang pawl an rak an ratnak ding lampi ah bomb an hmetmi pawl cu mipi pawl nih an i pal sual lai ti an phan caah a la ṭhantu hna cu bomb nih a puah hnawh hna caah minung pathum an nunnak a liam tiah People Defense Force Kale chungtel pakhat nih cun a chim. Kanbalu peng ah tualchungmi minung 2000 renglo hna cu a rannak in an zaam timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Peci khuachung ah a rak phanmi ralhrang pawl cu rallam hmun hnih in an i ṭhen i an kal caah tualchungmi minung 2000 renglo hna cu an zaam tiah theih a si. December nihnih zanlei suimilam 2 hrawng in sac ralhrang ralkap thazaang 100 renglo cu Peci khua in rallam hmun hnih in an i ṭhen i nitlak chaklei in rallam an sial caah Miahtazin yua, Intan yua, Inpin hlah yua, Miahcun ta khua le Intaya hna i mipi pawl hna cu a rannak in an zaam hna tiah Cunhlah Ṭetcuah Hlohsiatu phu i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Mungyua ah sac ralhrang pawl nih an rak i citmi mawṭaw pakhat cu PDF phu hna nih an kah hna caah minung panga an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Mungyua khua ah sac ralhrang pawl nih an rak i citmi mawṭaw pakhat cu PDF ṭangṭi phu hna nih an kah hna i minung panga an thi tiah PDF Salt Mungyua phu i rianngeitu pakhat nih Yangkung Khatip Media a chim. December nihnih zanlei suimilam 3 le minute 10 hrawngah Mungyua in Mandalay lei ah rallam a sialmi ralhrang pawl i citmi mawṭaw cu Batsung Moi Myoyi chiam pawngah mipi vengtu ralkap pawl nih hriamnam hme in an kah hna i minung panga an thi tiah theih a si. Kahdohnak a tuahtu hi People Defence Force, South Mungyua le Special Force 11 PDF hna an si tiah theih a si. KNU Braikap panga ram chungah November thla chung lawngah kahdohnak voi za le voi hra renglo a chuak i sac ralhrang le BGF lei in minung 70 renglo an thi timi tlangtar ka rak chim lai. KNU Braikap panga ram chung Muṭaw Phapoin District ah November thla chungah kahdohnak voi 116 tiang a chuak i sac ralhrang le BGF lei in minung 69 an thi tiah KNU Braikap panga nih cathanh an chuah. Mah kahdohnak chungah hin sac ralhrang le BGF chungin minung 69 an thi i minung 51 hliam an tuar i a thimi chungah hin tetciap pakhat zong aa tel tiah an langhter chih. Mah kahdohnak ah hin KNLA Brigade panga chungin minung pakua nih ram le miphun ca an nunnak an pek i minung 26 an i hliam tiah theihternak an tuah chih. November thla kahdohnak chungah hin sac ralhrang pawl nih mipi umnak inn le rianṭuannak hmun hna cu hriamnam ngan in an kah lawng si loin raltuknak vanlawng zong in an kah chih ruangah inn le sianginn le biakinn pawl hna an rawk tiah an langhter. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngolh rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.